Motorista sira husu governu atu kria regras iha terminál sira, nune'e labele mosu problema entre motorista sira, tanba hadau malu pasajeirus. Kada tinan antes tama ba festa Páskua ka Semana Santa, sidadaun sira ne'ebé hela iha kapitál Dili halo viajen ba ida-idak nia munisípiu hodi selebra loron boot Páskua ne'e hamutuk ho família. Sidadaun hirak ne'e balu viajen ho transporte privadu no balu viajen ho transporte públiku hanesan bis no anguna. Maibé motorista transporte públiku sira iha terminál Taibesi no Becora preokupa, tanba dala barak transporte públiku hanesan bis sira-ne'e balu foti direta pasajeirus iha nia hela fatin, hodi halo motorista sira ne'ebé hein iha terminál la hetan rendimentu. Tanba ne'e motorista sira-ne'e ezije governu atu kria kondisaun no regras iha terminál sira, labele hamosu dezentendimentu entre motorista sira tanba hadau malu pasajeirus. Tanba bis barak liu. Sira ne'ebé mak loroloron bá mai ne'e, sira bele hetan osan. Mas ami ida ne'ebé pasan ret, ami sei toba kalan rua. Se lae kalan tolu mak ami dala ruma fila ne'e. Ne'ebé ami husu ba Estadu, se bele karik harii kondisaun di'ak ida para ami Dili Baucau ne'e pasan ret hotu. Tanba sira balu ne'e ami pasan ret tiha, sira balu ne'e mai husi meiudia, sira bá tiha laran. Bá tula tiha mai iha laran, mai hadau fali ne'e. Ne'ebé ami be pasan ret ne'e, ami haree ba triste liu. Iha fatin hanesan, taksista sira mós preokupa ho bis hirak ne'ebé foti direta pasajeiru sira iha fatin, hodi prejudika sira labele hetan rendimentu. Husi transporte tula be pasajeiru husi Baucau ka Lospalos ka mai hatún iha terminál, maibé to'o agora sira mai ne'e sira antar fali. Ida-ne'e mak ami lamenta, ami sujere ba parte relevante, hanesan husi Ministériu do Transporte i no mós DNTT tenke ser toma atensaun kona-ba be parte be kriminál sira hanesan be Manleu no mós be iha terminál Becora no mós iha Tasi Tolu hotu. Terminál mós ladún permanente, bis sira mós antar ema arbiru de'it, entaun hanesan ami atu hetan fali rendimentu mós araska uitoan, tanba ida ke kareta la kizan mós halai arbiru, bis mós halai arbiru, entaun táksi la iha atu hetan rendimentu. Relasiona ho lamentasaun hirak ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho funsionáriu Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ne'ebé destakadu iha terminál sira, maibé pesoál DNTT ne'e rejeita atu fó komentáriu, tanba seidauk hetan autorizasaun husi dirijente sira. José Mendes, Dilma Sujeiti, GMN.